atua male fia. Vi atu ile mamalu lona suafa. Ia whaelo atu lona wiinga mamalu, aleluia. Ia tato sisi fatas le fola malo Kristo. Ile suafa le tama malealo maleanganga pa ia. Amen. Ia fatasi le alima outo. Ia fatasio ia malawanganga. Maleloto fia. O te fia loa ima whaatalofa atu ile pa ia male mamalu. O le tato ainga katoliko iso o se mea to te au mawai. Whawhetai ona wa mawhai na outo muli mawina le nei. Sau ninga pai o le misa sa le hoa mawhai ona whaiwha online. Ina ia mawhai foi e outo e muli mawina foi le nei. Taulanga pai o le misa sa. O le aso sa le nei o le aso sa rana tolu o le Eseta. Ina ia o ngai tato umalava e muli atu le nei taulanga pa ia o le misa sa ile atua. Mua ia tato wharulonga mo sina taimi. Tato te mawhawhau, ma te tō manatu i lo tato ulanga. Ai maise ia ngasala uma o tato whaia. Ma ia tato watu i luma o le atua. Whaadangisia lona alofa. Malana wha mangalonga mo i tato. Lea lia Yesu na afio mai e whapoto atu no uma i le file mo le malo le atua le ali ia lofa mai. Le ali ia lofa mai. Ua e afio mai i le upu ma le saklamenta e wha malo si matu i le amio tonu. Kerisoe a lofa mai. Kerisoe a lofa mai. O le a e afio mai i le mamalu ma le wha o la tanga lonu. Le ali ia lofa mai. Le ali ia lofa mai. Ia lofa mai a te i tātou le atua i ona le mana uma. Ia wha maa ngalo tātou mai a tātou ngasala. Ma tai tātou i le ola e wha apavao. Amen. O le viinga i le atua i mea o pito a luna. Ma le file mo i le lalangi tangata loto le lei. Ma tau te vivi atu. Ma tau te whamanu atu. Ma tau te ifo atu. Ma tau te whanene atu. Ma tau te whaktai atu i te oi. Ona lomalu sisiri. Le ali e tua le tupo le langi. Le ali e tamai o le malo si umalava. Le ali e Jesu Kristo le ale tota si lava. Le ali e atua le tamai mamoe le atua. Le alo le tama. O e te avesea na sala le langi. Alofa mai a te mato. O e te avesea na sala le langi. Ye e taria la mato te talo. O e a fio i le au tamatau le tama, alofa mai a te mātou. Awa ona oe le tasi pa ia, ona oe le li, ona oe le siri ese Yesu Keriso. Whatasi mananga pa ia, i le mamalo le atua le tama. Amen. Ia tātou tataro. Le atua e lo mātou tama. Feso aso ni mai ina ia mātou te pataula i male wha moe i le mātou tue tu. Awa e whaia i mātou ma au whanau. Ma ua e tue fuata ina le fia lo mātou talabo. O la mātou o ninga le nea la atu lo mātou i Yesu Keriso lo waro. Ua soifua ia mapule, whatasi mo e malenanga pa ia. O le atua tasi mo le whaavavau lava. Amen. Mua whawhalanga whia mapai e le atua, tātou te mau mei lea le tusi a ngaluenga le au apostolo. Ngaluenga lona mata upo e lua, a mata whaitau whai upo sifuma le wha, ona si lea le whai upo lu sifuma lua, se i e whangata mai le tolu sifuma le tolu. Ngaluenga e lua, a mata whaitau whai upo sifuma le wha, ona si le whai upo lu sifuma lua, se i o le tolu sifuma le tolu. Ona tūlai leo Peteru, a tō ma le tō se furu ma le tō atasi, o whai atu ma le leo tele, o whape atu ia te ila atou. Se mai, o tō Utah a tō fo i mai wana nofo i Jerusalem ma umalava. Ia i loa e o tō le nei mea, ma ia whafonga mai ia upu.
Se mai, o outou Israelu e whaalongo mai ia I nei upu. O Yesu o le Nasareta, o le tangata na whasino ina I le atua ia te outou I mea mamana, ma vāwenga, ma whailonga ua whaia e le atua I o outou luma e ia, pei ona outou I lo foi. O ia wa tuina mai e le pule tonu, ma le silafanga a le atua ana mua. Ma outou whaamau I le la au, ma whasioti I lima o tangata whaaleta pulea. O ia, o whaatuina mai e le atua, wana tatala I puapua ngā o le oti. Awa na le mawhai o na tau whina ai o ia. Awa o whai maita vita ia te ia, na owi loa atu le li I o uluma e le au noa. Awa o I lo'u I tūtama tau o ia, ina nei whangai e tia au. O le mea lea, o fia ai lo'u lotu, ma oli ai lo'u lau whaiva. Malo lo ai fo'i lo'u tino ma le whaatalitali. Awa e te le tu ua au le tunga mau. E te le tu ua tu fo'i lo'u tangata pa ia, Ia o iai le pala. O e whai loa mai ia te au le ala o le ola. E te whaatumu mai ia te au I le fia ia uluma. Se mai, le au soe, se ia o matua whai atu ia te outou I le tupunga o tawita, o maliu o ia, o tanu mia fo'i. O ia I tātou na tunga mau, o mai I ona po nei. Ole nei fo'i, ona o ia o le perfeta, ma wai lo fo'i na fola mai ia te ia le atua I se tautonga. Na te whaano foina se tasi o na suli I ona na whaali. O lea wa moa I loa e ia, ma wa whai mai fo'i I le toitu mai o keriso. O le tu ua o ia I se oli, o le o fo'i I le pala o na tino. O Yesu lava le nā, o toi whaatuina I le atua, o moli maui mātou uma I le nā mea. O le nei fo'i, o si tia o ia I lunga e le autamatau o le atua, ma ua maua e ia mai le tamā o le anganga pa ia na folfolaina, o le lini I foai e ia le nei mea, o outou I loa ma whaalongo ai nei. Le upo le ali. Le atua e whawhetai. Salamo, tali, le ali ie, e te whailoa mai a te mātou le ala o le ola. Le ali ie, e te whailoa mai a te mātou le ala o le ola. Le atu ai, ia e leo mai a te a. Awa o te whatu tua ia te oi. Loa ngā ngai, o e whai atu I le alii, o oi lava o loa alii. O lo manuia e le au noa lea ma oi. Le ali ie, e te whairoa mai a te mātou, le ala o le ola. O le alii, o lo tofi lava ia ma la uipu, o oi lava e whaamawina lo tofi. Le ali ie, e te whairoa mai a te mātou, le ala o le ola. O te whamanu atu I le alii, o le whaatonu mai ia te au. O le pōfoi e awa o mai ia te au o lo mawhauwhau. O te tuu le alii I o uluma e le au noa, a wā o I lo I tūtana tau o ia e le whaanga e tia I lava au. Le alii e te whairoa mai ia te mātou le ala o le ola. O le mea lea e fia I lo loto, ma oli ai lo mamalu. E maro lo fo'i lo tino ma le saunga le mu. A wā e te le tu ua au I le tunga mau. E te le tu ua tu lo tangata pa ia o iai le pala. Le ali ie e te whairoa mai a te mātou le ala o le ola. E te whairoa mai a te au le ala o le ola. O I o luma le fia e mali e ai. O I lo I tu tamatau le oli e whaavavau. Le ali ie, e te whairoa mai a te mātou, le ala o le ola.
Lona lua fofolanga whionga pa i o le atua, tato te mau mai lea i le tusi mua pēteru. Mua pēteru lona mata upo i mua, a mata whaitau le sifuma fitu, se iau o le lufu matasi. Mua pēteru whai upo i mua, a mata whaitau le whai upo sifuma fitu, se iau o le lufu matasi. A whai fo i tō te wala awa tu le tamaa, o le na te le whailonga ina tangata, o le na te whamasino e tusa malangaluenga a tangata e teito atasi, ia outou no nofo malamatau, au outou o au maui i nei. Au awa outou i loa e le i tongi o laina outou i mea e pala, o le areo po le auro, na ia outou a mio le aonga, na tuina mai i o outou tamaa. A o le toto tāua keriso, pei o le tama i mahamoe e le pona lava, e le ai fo iso na ila. Na sila fia lava e ia ana mua, a e le i whaavaeina le lalolangi, a ua whaalia mai i ona pō nei, e ngata ai ona o outou. O e whātuatua i le atua, talu o ia, na ia toi whātu mai ia te ia, na ia wooti. Mana avatu le malu ia te ia, ini ia iai le tua, lo o tau whātuatua, ma lo o tau whāmoemoe. Le upo le ali. Le tuai whāwhitai. Aleluia, aleluia. E le imu ea o tā loto i te tonu ia i tā ua, ina wewhetalai o ia ia te tā ua i le ala. Ina ua whamatala mai fōi e ia o tusi ia te tā ua. Aleluia. Aleluia. Ia whātasi lea le ima outou. Ia whātasi o ia malawanganga. O le whalawhalanga mai le evangelia pa ia a Luka. Kristo ia oi. O le savalinga i le ai o e mau. Whauta fo'i, ua o le toa lua o i lātou i le aso i le ai o e mau le ingoa. O lo la vā ma Yerusalema pe fitu maila. Sa whē tau talatalai i la ua ia mea uma ua whaia. Ua la whē tau talai ma whesuia ai, ma whesuia ai, o na whālata mai ai lea o Yesu, ua o whātasi ma i la ua. A ua punitia o la ua mata, o lea ua lei loa ai o ia, e i la ua. Ua whetalai atu o ia te i la ua. O a ea ia upua o lua whē lafulafua i ai, a o lua o Sawavali. Ua tutu i la ua ma mata whaanoa noa. O le tasi o i la ua e ngoa ia Kaleopa, ua tali mai ia te ia, ua whapea mai. Pena o oi ia le au mau i Yerusalema ma le i lua o mea ua tutupu ai o na pōnei. O na whetala atu lea o ia te la ua o a mea. O na la whai mai ai lea ia te ia, o mea ia Yesu le Nasareta. O le profeta lea sa malosi mea sa ia whaia, a toa maana upu i luma o le atua ma le nuu uma. Na tuina atu foi o ia ele au osi taulanga sili ma whai pule. Ia whaasala ina o ia oti. Ma ua la atu whaasa taro ina o ia. Sa ma atu wha foi o ia lava o le atongi o la ina Israelu. Ai le ngata ia mea uma. O le tolo le nei aso talo o na whaia o na mea. Aua mātou ofo lava i nisi whawhine o i mātou sa ele tunga mau o le tafa o ata. Ele i loa i la tolona tino. Aua la tō atu, ma whape atu.
wa iloa ilato angelu na faali mai. O na fai mai ua soifua o ia. O isi foi o mato na lato o ile tunga mau. Ua whapea foi o na iloa ilato pe o na fai mai ai o whawhine. Ale iloa ilato o ia. O na whatalai atu lea o ia te ila ua. O tangata wa lea ma loto whai na tā o na taritonu I mea uma ua whai mai ai le au perofeta. E le te tau ea o na ti ngā o le kariso I mea whapena. I le o ai o ia ilo na mamalu. O na whamatala ai lea e ia te ila ua o mea ua tusia ia te ia I tusi uma. Ua mata mai a Mose a toa ma le au perofeta uma. Ua lato whalatalata atu I le ai. Ua lato o iai. A o ia ua anga atu pesi ai a aluloa. A ua la pulu nau ia te ia. Ua whapea mai. Tātou te nofo ma ima ua nei. A ua tau anga ifo le la ua lata I le afiafi. O na ulufale atu lea o ia la atu te nofo. Ua nofo o ia e tau mafa whatasi mai la ua. O na tango ai lea I le areto. Ua whawhetai. Ua tofi ma watu ia te la ua. O na pupulu ai lea o la ua mata. Ua la ilua o ia. A ua mou o ia na ia I la ua. O na la whe tau talatala ai lea. Ele I mu ea o tā loto I totonu ia I tā ua. Ina ua whetalai o ia te I tā ua I le ana. Ina ua whaamatala mai fui ia o tusi ia te I tā ua. Ua la tutu I lunga I lea lava taimi. Ua te fui atu a Yerusalema. Ua maua atu fui I la ua o le toa safulu ma le toa tasi. Ua whapoto whaatasi ma na ia I lato. O whapea mai I lato e moni ua to e tūle ali. Ua whaali foi o ia Simona. O I laua foi. Ua la whaamatala atu mea na whaia I le ana. Ma na I loa foi I laua o ia I le tofi o le areto. O le tala le ale ali. Ia o le Yesu Karisto. E ai sau sa lotu katoliko. Ai taimi nei ua liu lotu le isi lotu. Sa ia whailoa mai te iao le mafuanga. Pe ai se aua ia liu lotu ai. O le mafuanga sa ia tau mai. Whai mai e boring le whainga lotu katoliko. Whai mai o le tele o taimi e te tusa lava pese matatalo e whai aso uma. E o lava foi launga a whai whiau. Whai mai ele mana ia e se whalongo. Sa o whesile ai se ele mana ia e whai mai. Ona e le lama le launga. To e umi foi launga. O te lei fia whai ia ai se tala. Ona ia te au. O lo sao o ia I se isi I tu. Ai sao tama whai e toi mawhau I mafuanga uma sa ia tau mai ai. Ma mawhau foi pole ale se senga o le whainga lotu katoliko. Ma whainga lotu o le isi ekalesia. Po ai mai se o le ekalesia ala uo o le ekalesia fo. I le tātou whainga lotu. Tātou te pepese. Tātou te whai tatalo. Tātou te whai tau tusipa ia. Ma whalongo foi le launga le whai whiau. O le ale se senga. I se tasi aso na maua lua whanoa o te asia I ofren.
ma o watu ilana ekalesia ina wa ulu watu ile lotoa na ula ngona ina leo o musika olopa o mai tutono ni falesa o se faili olope pese mai luma ole pulla au le fa potopotonga olope pese masisi o lato lima maisi o lato o sifa foi na umalea ona so ai lea male faita unga ole tusipa ia so ai male launga le lato faifeao petusa male tolo sufulu minute ona toe fa au ma moli mau ale au lotu ma toe fa au foi I pese matatau pa wale ile ma toe foi atu ile ala ile fale na ofa pe atu ai ate ia o te fia ia o to pese ma o to tatalo e mana ia tele e alive ai tasile mea o te fia ta o atu o mea umana e mai le tangata ai le mai le atua wana ole afionga pa ia lava ole upo seifua mai le atua sao maua mai la auto fainga lotu ile lotu katoliko e tu sa lava tato ma to te pepese foi matatalo ma to te falonglong foi afionga le atua malauna ai tasile mea olo ia I tutono ole mato ekalesia ole saklamenta ole eucharistia ole mea lofa e sili lona tau ole mai le atua molana ekalesia ele mato ekalesia ele ngata e foi mai ele atua ana upumana afionga pa ia mo I mato ai nate foi mai foi le malosi anga e fatino ai lana upu yala lea ile foina ole areto ole ola male toto ole fenga inga fo ola natino lea ola na toto mo I mato usoi mato fafina ya kariso ia tato toe tilo mafaitao ile tusipa ia ile mea na tupo ile taimi ole talisonga muli ya Yesu maona uso ilana tusi mutangata fatu atua I koronito sa uno mai Paulo olea lava po na fala ta ina ile ali o Yesu na ia tango wale areto wa ia fafetai ona tofi ile mafai atu olo utino le neimo oto ia oto faya le neimea mafa amana tunga ia te hao wa ia fapea fo ile ipu ina wa uma ona ai wa fape atu ole ipule nei ole fenga fo ilo utoto ia uto faia nei mea mafa amana tunga ia te hao ole ale mea safi na ngalo ai Yesu ina ia faia elo na uso mafa amana tunga ia te ia ole tali suanga po ole tama fatanga ta tote ai lo na tino ma feinu ai lo na toto po ile tato ekalesia katoliko wa tato ilo masilafia ole komunionga lea ole sakramenta ole eucharistia no pele ina ole atua mui tato tangata katoliko etatawana tato mita ole o tato mawa ina le sakramenta pa ia ole o tato talia ina fantasia e malo tato falongo ia na afiunga pa ia watato falongo ile evangelia sa tala noa le au so e to alua ma Yesu ile tusipa ia ai late le ilo ina oia fatoa la mate ia lava oia ina ua tofi ina le areto isi fa upunga o te fia fa pe atu mo tato tangata katoliko ole sauninga ile na ole upu ele lava lea tato te mo umia foi le sauninga ole eucharistia esao isi time e boring foi le tato sauninga pa yo le misa sa pe a fai le ese pese fo tato te pese ai ele mana ya foi pe a fai isi time tato te le mala malami le launga ai ese foi
Pia fai ona ole mafuanga le tātou te liu lotu ai. O lea o soe matua whawhine e keriso. O lau ta talo. Ia avele sauninga pa ia lene yaso. Ma whaamana tunga. E whaafo ailo tātou whātua tua. Ma whaara loto ailo tātou alofa ile sauninga pa ia o le misa sa. O te iloa. Ile nei taimi o le whaingata. Ile mawhai ona o tō o atu ile lotu. Ma awai se misa sa pe ona tau te masani ai. Au nei tau te vai vai. Ia tātou ta talo mo ta talo pia. Ina ia ona o le mana o le atua. O le ama vai atu foi le nei wha amai o le COVID-19. O le ama vai atu foi le nei time o le whaingata. O le ama vai atu foi le nei koluse. Ina ia mawhai ona tātou toe whaatasi ai ma isi o tātou uso matua whawhine o le ekalesia. Ile tātou taulanga pa i o le misa sa. Ma ia manuia le aso sa pa i o le rii ia te autou ma. Usoi matua whawhine e kariso. Ia tātou tutula ai mo le tau tinunga o lo tātou whātua tua i le atua. O te whātua tua i le atua e toa tasi. O le tamai o le malo si malava. O le na whaia e langi ma le lalalai. O mea uma o vaaia ma mea uma o le o vaaia. O te whātua tua i le ahi e toa tasi i Jesu Kariso. O le ale toa tasi la o le atua. Le na whanau i le tamā o le whaia se mea tasi. O le atua mai le atua, o le malamalama mai le malamalama. O le atua moni mai le atua moni, na whanaua ai le i whaia. E winga tusa o ia mai tama, o ia foi na whaia ai mea umalawa. O i tātou tangata o lo tātou whauratanga, na whio i fo ia mai le langi. Ma le ananga pa ia na minti o tangata o ia le taupo maria. Ma hoa mea ai o ia matanata. O i tātou na whakolusi ngā i o ia o pule pone si o Pilato. Na mani wai o na whalawasi. O le asa tūna na tuketua e ai o ia, e pēna tusi e tusi. Nā whio ai o ia i langi. Ma o loa whio ai le au tamatau le tamā. O le atua whio mai o ia no maru. E whamasi no ia o la mai o oti. O na maru foi le e sa ngata a. O te whātua tu le ngama pa ia, le ali ie. O le whaia le ola, o le awhio mai le tamama le ao, o le whongia ma via whakasi le tamama le ao, o le na whetalai mai ea mai perfecta. O te whātua tua le karesetasi, e pa ia e katoliko ma apostoliko. O te tau tino atu pakisome tasi, mo le whamanga roina o angasala. O te whātale tali mo le tue tua le oe na oti, ma le ranga tali. Amen. Usoi matua whawhine ia kariso, ia tātou mo ni tausani nei le atua, mo lana whesoasoani mo i tātou. Ia tātou tausia tamapa ia, mai e whai tofia le lotu. Ia mau pēna na fionga mai lātou uma, le ola, le maalosi, ma le whatua tua, awale taitaina o le nuu. O la tātou lenga le alii. Le alii e whawhanga mai. Tātou tausia taitai o tunuu, ma alo lalangi. Ia pule ma le alofa, ma au auna, ma le whamaoni lātou taitainga. O la tātou lenga le alii. Le alii e whawhanga mai. Ia tātou tausia lii matamaitai fō mai, a mai se e o lo ngale lue pe le nei vai taimi whengata. Ia saswani le alii o lātou whaiva tausi patiute. O la tātou lenga le alii. Le alii e whawhanga mai. Tātou tausia lātou o lo ngase a mai se e ua mawhatia ma awhia i le whaamai o le coronavirus. O la tātou lenga le alii. Le alii e whawhanga mai. Tātou tui le atua o tātou mana onga ma fōfuanga le tangata. Ia malu pui pui e pēr i tātou i lona alofa. O la tātou toi o lenga le alii. Le alii e whawhanga mai. O mātou tarosanga le atua, ia talia mai, ona o Jesu Kariso lo mātou alii.
Amen. Ia via o ile atua o le langi ma le lalulangi. Awao lo angalofa na mato mawale le aretu o mato momoli atu. O le fua lea o le ele mangaloenga o mato lima. O le avea ia o i mato o le aretu o le ola. Ia via le atua e whaavao. Ia o ile atua o le langi ma le lalulangi. Awao lo angalofa na mato mawale nei waina ua mato momoli atu. O le fua o le vine mangaloenga o mato lima. O le avea ia mawaina whaalenganga mo i mato. Ia le atua e whaavao. Ia tātou tatalo whātasi, ina ia tari lela o taulanga malawa uto e le atua le tamai o na le mana uma. Ia talia e le taulanga mai o lima o le vinga ma le marona suafa. Ia ngafo i mai tātou mo na kansepa ia atua uma. Le ali ie o na o le whātua tua ma le papate songa. Ua avea i mātou o se fuata ina fo. Ia e talia taulanga alonu ma ia e tai mātou uma i le fia e whaavavau. O la mātou le ngale leona o Kariso lo mātou i. Amen. Ia whatasi le i ma outou. Ia whatasi o ia malawanganga. I nasi a ia outou loto. O mātou si a lātou le li. Ia tātou whawhetai le li lo tātou atua. E tono mawa tau lea. Le tamai o le atua soi whaavavau, mai o le maalosi umalava. O se mitanga whae mo mātou ia le whawhata atu ia te oe. Ia la atu e Jesu Kariso lo mātou li. Mātou te whi atu ia te oe ma le fia whasilisilia i le nei vai tausanga o le Eseta. O na ua awhea Kariso la mātou taulanga o le Paseka. Ua whaia e ia i mātou o whanau a le malama. Ua toe tutua e ma le ola fōu ma le whaavavau. Ua te tala e ia whai tutua o le langi. E talia ilona nufa amaoni. Olona malio lo mātou tongi ola lea mai le oti. Olona toe tu, o lo mātou toe tutu lea i le ola. Ola fia o le toe tu, ua whafo wai le lalo langi atoa. A o pepese tu mau au o le langi, i lo vi inga. E pa ia le atua. Ua tumu le langi ma le langi lo malu. O le vi inga le atua au pitoa lunga. Ia manuia le afio mai le suafa le ali, o le vinga i lewa au pito ali. Le ie wa e matua pa ia lava o le puna anga o pa ia uma. Ia oina mailo anganga, e wha pa ia ne mea lofa, ia le ia vea la ato mo i mato o le tino. Ma le toto, o lo mato li Jesu Keriso. A ole itu ina atu ia ile oti. O se oti na ia talia na lava malie. Na tango ia ile reto. Ma vatu ia te ole whawhetai. Na tofi e ia le reto. Ma vatu ia luna uso o le whape atu. Ina wheta mawhia ia ia o to uma ma ai ai. O lo utino le nei. O le afwa ina atu mo o to. Ina ua mai le tamawhitanga, na tango ia i le ipu. Na tuia vātu ia te oe le whawhitai ma le viinga, na tu atu le ipu na uso o ma le whape atu. Ina whetanga whia iai o to uma mawhinu mai ai, o le ipu le neo lo utoto,
O le toto le whenga inga fōma le whaavavau. O le awha amani ina ia mōtou matangata uma. Ina ia whaamanga lo ina ia anasala. Ia o tō whaia le ni sauringa o le whaamanatunga o au. O le misiteri o le whātua. Le alie mātou te tau atu lo mariu. Mātou tino atu lo tuetu. Se e to ne fio mai. I le whaamanatunga lona maliuma lona tuetu. Mātou ti mumoli atu I ati o le leta mai. Le nea reto le hola. Ma le neipo le whaawaratanga. Mātou te whawhitai atu I ati oe. Ina ua I aloa ia I mātou. E tutu o luma mau au na atu I ati oe. Pesoso ni mai E mātou uma. O e uma tu whaange le tino ma le toto kariso. Ina ia wha tasitasia mātou I le mawhutanga e tasi. E le anganga pa ia. Le ali e manatua lau e kalesia I le lalulangi atoa. Ina ia mātou ula I le lofa. Whatasima Francisi. Lo mātou tamapa ia. Lo mātou e pikupo wake e pikupo. Mali itua ina sauma. Ia e manatua mātou uso matua whawhine. Ua fo I atu lo lato maalolonga. Mali wha moe moe le tue tuae. Ia e tale lato whatasi matangata mali li uma. Ile malama o la wafio. Ia e lofa mai e te I mātou uma lava. Ina e mātou auna. Mātou te awai whatasi le ola e whaavavau. Ma Maria le tinao tau pole o le atua. Ia sefo lana tane pa ia. Whatasi mau te tolo. Mali au pa ia uma. O e na whaatino ina lofi na ngare tupulanga uma. Mātou te whia viviki mawhaana e whaatasi ma I lato I la wafio. E a lato lo walo o Yesu Keriso. Ona o ia whaatasi ma ia te ia le atua I le tamama mana. E le whaata singa ma le anganga pa ia. O le viinga ma le mamalo atua o la wafio. E le whaavavau la wha. Amen. Usoe matua whawhine ia kariso ia tātou ta talo ma le whaalaulangu I le tama. I upuna au maia I le whaola ia tātou. Lo mātou tamai o le langi ia paia lo suafa. Ia mai lo malo, ia vai lo finangalo I le langi. Pe o le whaia I langi. Ia e whai mai a te mātou le aso nea mātou mea e tau ma le aso. Ma whaamangaro ia te mātou I mātou anasala. E peo I mātou pui le mātou whaangaro I nātu. I e wāngara mai a te mātou. O le te le mātou I whaososonga. Ai lawe ai mātou mai le leana. Lawe ai mātou le li mai leanga uma. Ma o mai e mātou le file mo e mātou aso. I lolo whamoti vale. Whaasoa mātou mai le, whaasao mātou mai leanga sala. Ma pui mātou mai atu me runga uma. Au mātou whaata tari atu mani wha moe fia. Wale a whio mai o mātou whaola, Yesu Keriso. Hawaii o ni malo, le mana me viinga, I ona kone, I o whaavavau. Le ali Yesu Keriso na e whai atu lo au aposetolo. O te tu atu I a te otolo o filemu. O lo o filemu o te whai atu I a te oto. Awane I e sila mai e mātou anasala. A I le whātua lau I Karesia. Ma ia e o mai a mātou le filemu ma le tasi lo malo. Le awa e so e fuai mo le whaavavau la wha. Amen. Ia tuma o pēr ia te oto le filemu mai le ali. Ia whatasi gore ia maroa nganga. Ia tātou whawhelo I le whailonga o le filemu. Le tamai mamoia le atua. E te awesea sala lalolagi. Alofa mai a te mātou. E te mai mamoia le atua. E te awesea sala lalolagi. Alofa mai a te mātou. E te mai mamoia le atua. E te awesea sala lalolagi. Tuna mai a te mātou le filemu. Uso e matua whawhine ia Keriso. Whaautai le tamai mamu ia le atua. Whaautai ia te ia. O lea vese ana sala ale lalolangi. Manuia I tātou umalawa. O valaulia.
Ine tai suanga le tama imamoe. Le ie o te lea ngā o na e ufale mai lo fale. Ai tā lava so te tenenga, malolo ai lo ngā. Sila mai lo nu male angale ma ia avea le misi te leo le Eseta ma o mato wala atu le mamia o le tuetu o la mato o linga le nei e le suafo Yesu lo mato ali Amen. Ia fatasi le rima oto Ia fatasi foi ia malonganga. Ia fa manu ia atu ia te oto le atu o leo le mana uma le tama male ano male anganga pa ia Amen. Inao atu ia le manuia ma le filemo Keriso, aleluia, aleluia, aleluia. Le atu ai whakatai, aleluia, aleluia, aleluia.